Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W dzisiejszym odcinku pokażę pomysł na kolejną alternatywę dla pire ziemniaczanego. Zapraszam Was do zrobienia pire z marchewki, które świetnie nada się zarówno do dań mięsnych, jak i rybnych. Zaczynam od obrania marchewki i pokrojenia jej na nieco mniejsze kawałki. Marchewkę należy ugotować do miękkości w osolonej wodzie, na parze, w kuchence mikrofalowej. Można też upiec ją zawiniętą w folię aluminiową w piekarniku nagrzanym do 200 stopni Celsjusza przez około 40 minut. Ugotowaną marchewkę ścieram na tarce o drobnych oczkach albo mielę w maszynce do mięsa. Jeszcze gorącą dokładnie mieszam z masłem i przyprawami, następnie układam dekoracyjnie na talerzach. Pire z marchewki można ozdobić gęstym octem balsamicznym i natką pietruszki. Życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na www.pozytywnakuchnia.pl.